Nabor ta e palabra den papiamento pa placenta. I esaki ta un manifestashon di mi amor. Un kuriosidat pa sa ta ken mi ta. Transformando e dolor den un poder eterno. Kuentanan familiar i informashon balioso hasi posibel pa Archivo Nashonal. Relato yamá Kustumbernan rònt di embaraso i dunamentu di lus den siglo binti di Lucia Kelly. Embaraso i parto tabata rondoná pa sekresia, meskos ku tabata e kaso ku seksualidat. Tabata eksistí tambe un sierto temor pa bida di e mama i e yu. Ántes, salimentu na estado i dunamentu di lus tabata forma un peliger mas grandi pa e mama i e yu. No ta por nada ku nos grandinan ta bisa ku bo ta pará ku un pia pafó i paden di graf. Mi a sakrifiká bosonan, pero mi mester a traha pa trese e pan di kada dia pa bosonan. Esei ta e diferensia. I mi tambe ta rigrete, bon kere ku mi ta rigrete, pero mi no por a stòp di traha. Mi mester a traha dòbel, dòbel shift. Bo sa, pero ami, pero mi mester a sobreprotèkt bosonan. Mi no por a hiba bosonan tur kaminda, tur ken mas ku tia pa wak bosonan. Ainda den nos komunidat arubiano nos ta haya ehèmpelnan di hende muhé di edat halto ku e funshon tradishonal pa kuida e mama. Mi relashon ku mama no tabata bon. Mama tabata un hende, komo ta yama hende codependent, dor ku papa tabata esun ku tabata traha, papa ta esun ku ta e uniko ku ta trese plaka na kas. Mama a bira e kasá sumiso na tur abuso violento. Anto mama no tabata un hende ku tabata sa tuma desishon propio. Nan ta protektor di famia, konseheronan di asuntu familiar i esun ku ta pasa tradishon i balornan di un generashon pa otro. Banda di e wela tabata tin e partera, tambe yamá frumun, kende tabata konsehá e mama na estado i kende tabata tin e tarea pa kontrolá e mama durante su embaraso. Sinembargo den entrevistanan ta bini dilanti ku tabata tin hende muhé ku no tabata akudí ni na un partera ni na un dòkter durante e embaraso. E frumun mester ta bon di salud i e mester ta mentalmente hopi fuerte. Nan ta ta mir'é manera un persona kende ta ta tin e bida di e mama i di e yu den su man. P'esei mi no ta believe di un hende keda ku un hende just pa yu. P'esei mi no ta believe pa bo ta keda den un relatie pasobra bo tin miedo di keda so. Bo ta so kaba. Anto mi ta puntra dikon bo tabata e hende ku bo tabata? Anto papa ta asina duru pa papia. Papa tabata e no ta e no ta duna su emoshonsnan. Anto el a kontestá e palabra aki. E di, Abo no sa kiko ama biba. E meun trato ku nan a trat'é, el a bin hasié ku nos. Bo wak? Tin hende ta kambia chip, tin hende ta sigui ku e chip. Ami no ta bai duna mi yunan e trato ku mi nase ku mi. E patronchi ei, I'm not loved. I'm not loved because mi no tabata loved dor di mi tata, I was rejected. Mi no tabata loved dor di mi mama, pasobra mi mama tabata tin miedu di mi tata. E kos ei. ku mi mama, mi tata hasi, el a hasi un damage na un manera otro na kada un yu. Den sierto kasonan e awa di yu no ta kibra i e mucha ta nase ku e flishi. Ora ku e mucha ta afó, e frumun ta kibra loke nan ta yama e saku. Ántes tabata algu grandi si e mucha nase den saku. Di kurason pa kurason paso bo realisa hopi hopi kos ku prome bo no ta realisa versus ora ku bo bira mama bo ta realisa. E ta un sentimiento ku ta manera konstantemente den konflikto ku otro manera e sentimiento di di kier ta ku bo yu pero alabes obviously bo tin ku traha y bo tin ku haya un forma pa sobrevivi den e mundo aki no y bo tin ku traha den trabao ku ta guarda consistent so mi ta pasando dor di varios momentonan gewoon ultimamente unda ku mi ta manera shit mi ta low-key regret di no ta miho para. Den sentido manera finansiero di a sigui bo sa henter e soño aki di hasi arte, pero e ta manera dificil pa hasiel den e contexto aki. Hendenan ta dera e na bor den kurá di kas. Esaki ta tuma lugá ku masha rèspèt. Kobamentu di e buraku tabata trabou di e tata, e hòmber di kas, huntu ku e frumun. Òf tin ora e frumun so ta der'é. Ora ku e frumun yega na kas pa duna asistensia, ya e buraku ta kobá kaba. For di antemano sa unda nan ta bai der'é. Nan ta lor'é den un pida paña i ta der'é den un buraku basta hundu pa ningun bestia no por sak'é afó. Ta tera tur kos nèchi. Ora e lombrishi kai, hendenan ta warda esaki den un bòter. Ora e seka, ta bini e ritual di tera lombrishi. Ta tera esaki bou di un mata den kurá òf den kunuku. Tin hende ta pone piedra riba e lugá unda e lombrishi ta derá. Algun hende ta ta ward'é komo rekuerdo. Teramentu di e lombrishi tabata algu ku tabata tin su nifikashon, algu sagrado. Ta importante pa sa unda bo lombrishi ta derá. Furmunan di ántes tabata eksigí pa dera e lombrishi. Hendenan tabata kere ku si bo no dera e lombrishi, e persona no ta bira un hende estable i ku e ta bira un hende ku hopi biaha ta for di kas. Mi ta laga bai di e dolor transgenerashonal ku ta dominá mi liña ansestral. Mi ta pordoná mi ansestronan pa e dolor ku nan a kousa pa via di e dolor ku nan a karga. Mi ta laga lòs di e patronchi ei ku ta dominá i determiná un realidat unda amor no ta reina. Mi kier trese amor bèk den nos frekuensia, den nos presensia. Den nos esensia. Mi ta kura mi mes ku e amor ku mi ansestronan no a sinti, ku nan a falta, ku nan a añorá. Mi ta laga bai i mi ta inkulká amor den e simia di bo konsenshi miu. Ku amor ta Dios i Dios ta amor, pues awe mi ta dikta. Pa amor eternamente kompañá bo.